Паянтан Шупашкар пуҫлӑхӗн пуканӗ пушӑ мар. Иртнӗ эрнере тӗп хула депутачӗсем вӑрттӑн сасӑласа Шупашкар хулин ертӳҫи пулма Евгений Кадышева суйлама сӗннӗ. Вӑл Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн проректорӗнче тӑрӑшать. Шупашкар депутачӗсен пухӑвӗ паян черетсӗр ларӑва пухӑнса ҫак ыйтӑва татса пачӗ. Шупашкар уставӗ тӑрӑх хула пуҫлӑхӗ депутатсен канашне те ертсе пырать. Ӗҫтешӗсем Евгений Кадышев ҫак тивӗҫсене ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлама пултарасса шанчӗҫ. Пурте тенӗ пекех уншӑн сасӑларӗҫ. Ҫӗнӗ пуҫлӑх хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлне Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ заводра электромонтертан пуҫланӑ. Евгений Кадышев экономика ӑслӑлӑхӗсен докторӗ, профессор, 100 ытла наука ӗҫӗн авторӗ. Хула депутачӗсен канашӗнче вӑл экономикӑпа инвестици комитетне ертсе пынӑ. 2020.